ana e hoa here mā, ʻo vau teie ʻo Tom te Faʻaora, e rave ʻohipa vau nō te pū ʻohipa a te SEFI i Papeʻete. Te pū a te SEFI, ʻoia hoʻi te pū tē tiʻaʻau nei te parau nō te mau tau haʻapiʻiraʻa, e te parau atoʻa nō te ʻohipa, i te mau taʻata e ʻimi nei te ʻohipa e te hōʻē tau haʻapiʻiraʻa, nō te hōʻē tōroʻa ʻohipa. E tiʻa atoʻa atu mātou i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te hau fenua, i te taiʻo mahana 12 e 13 nō Fepuare, i teie Forum de la micro-entreprise. Haere mai rahi mai tātou pauroa i teie forum, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e parau, tōʻu pāoti, ʻo vau iho ā.